бүткүл аламдарды жараткан айымдуу жана мээримдүү кыямат күндүн эгеси болгон Алла Таалага чексиз мактоолорду айтабыз. Жандуу жана жансызга мээрим болуп жөнөтүлгөн пайгамбарлардын акыркы мөөрү, адамзаттын асыл тажысы пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга салам жана салаваттар болгон болсун. Урматтуу мусулмандар, биз ар бир кылып жаткан амалыбыздын маңызын, маанисин жакшы түшүнүшүбүз керек. Алла Таалага чексиз шүкүрлөр болсун. Бүгүнкү күнү 1448 Hicri жылынын 11 Muharram ayında yaşap turabыз. Keçеги күн Ашура күнү болуп эсептелди. Ашура күнү Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам Мадинатул Мунавварага хижрат кылып барган кезде ошол жердеги инсандардын орозо кармап турганын көрүп, бул амалды эмне үчүн жасап жатканын сурашканда, бул Муса алейхиссаламдын Фиравундан куткарылган күнүнүн урматында биз орозо кармайбыз дегенде, Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам Муса алейхиссалам силерге караганда бизге жакыныраак деп өзү жана сахабаларды орозо кармаганга багыт берди. Кимде-ким Ашура күнүнөн орозо кармаган болсо, bir жылдык кичине күнөөлөрү кечирилет деген хадистер бар. Эгерде кайсы бир үйдүн башчысы, атасы мына ушул Ашура күнү балдарына көмөкчүлүк кылып, продукт алып келсе, Алла Таала ошонун тапканына береке берет. Бул биздин мусулмандардын ай башы, биздин каныбызга сиңип калган жаңы жыл болгон. Жаңы жылды bir ай мурда кемпир чал жаш бала эч ким калбай даярдык көрөт. Бирок көпчүлүгү азыр Мухаррам айында жашап жатканыбыз менен дешет. Ал баласына бул нерсе тууралуу, фазилат тууралуу айтыш эмес, Мухаррам айынын кирип келгендиги тууралуу өзүндө калат. Урматтуу аталар, биз азыр мына бул жерде жалаң аталар отурабыз. Азыркы доор, азыркы учур bir жагы аталарды аяп кетем, аталар үчүн өтө оор болду. Ата байкуш балдарды багам деп, аларды үйлөп жайлап окутам деп, аларга үй салып берип жайгаштырам деп, ата балдарды багуу менен аракет. Балдарды бүгүнкү психологиясы, бүгүнкү ой жүгүртүүсү, бүгүнкү заманга болгон көз карашы али сүйрөй элек эркектеги баланын ой жүгүртүүсү 55-теги атадан осуп кетти. Биз бул телефонду сүйлөшкөндү зор көздөштүрдүк. Кээде сәл бұзылып қалса сөйлеше алмай қаламыз. Bir demeye balağım arasında söylüyorum olur mu айтады.
tili çıkacak falan bunu kanca yerlerine girip kanca türlü biz okuyan tildeki filmlerini görüyoruz. Özünün yeni dilinde dili çıkmayı İngilizce, Orusça ya da başka dillerde dili çıkıyor. Hürmetli atalar, biz bugün Allah Teala'dan dilep baldardı babur emez, baldardı tarbiyalıq taktikasına çıkıyoruz. Buka bağımız, koçkor bağımız, at bağımız, oşalarının katarında bugün alanı da bağlı kaldı. At semirse, buka semirse, koçkor semirse, kiyede sana iş gösterip koyacağım. Oşan dayıda bugünkü bağlıktan ballarımız da kiyede atalar dinle yapıyor. Ata varmış, gözünün balası kuralı, hiç kimde şikayet kılavray. Hiç kimde şikayet kılavray. Özünce iyilap hayrat yaşasın devam ediyor. Bizim bugünkü çarşımızda belirli duran savaklı Allah Teala Tîn Suresi'nde bizge berdi. Bugün şu Tîn Suresi'nin tafsiri Kur'an'ı sizlerle aytamiz. Yaşlılar kulak salıp jürökü beken bu. Uşu nersege amal kılışla hurmatlı atalar hareket kılaydı. Allah Teala bir nece sürelerin başlanışın ant içümenen başladı. Mufassirler Allah Teala ant içken ayette karaganda ant içken ayetten keyinki ayet manilürök ekenin ayta çıkıyor. Sebebi siz bir manilü kavar. Manilü söz aytayın deseniz yaşmak bergaraya okutursam bergarada burada silesin tapta bergaratını alıp anam aytkansı yaptı. Allah Teala'lardı ant içip durup ant içenden keyinki ayet biz için manilü. Bismillahirrahmanirrahim. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينَ. Allah Teala Türk mevsimine kasamıştır. Birincisi tin. Bu ancir darağı. Hazır ancir darağın biz özümüz dağı gelin kullanmalı. Buna uşul ancir darağından biz alaturgan savak şunday kullanır. Allah Teala Adam Aleyhisselam'ın havailerimizi değişik yaratıp ekran esnettin. Beşteki varlık yaratılan meselesiler için mavuşun tarafa çok olmalı. Allah'ın laneti olan iblis aleyhisselam havailerimizi gazete sarılıp mavuşun taraftan bozduyuz. Allah Teala'nın en anlatıcı cezası bu lükûnu giyimleri seçilip ayrı açılır. Beşteki mahlukların varlığı bu lükûnun cüz yürüp geçti. Oşunda en anlatıcı cezama din darağı çok olan çalraklarından gelip lükûnun öğretin çaktı. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den mübarek hadisleri var. Bu dünyada ölümünü ayrılacaksan kıyamatta varlığında Allah Teala senin ayrılacak. Biz buna şu ayaktan yürüdü alışıyoruz bile din darası yaptı. Bu dünyada ölüm ayrılacak. Anın ayrılması başka.
Biz bireunun әуелін жабышыбыз, ал өзіміздің әуелімізді жабышыбыз. Екінші сабақ ала тұрған нәрсе, тиындарағы шундай көріп, үчір алып тұрып, ана мөңгө келіп кетеді. Түркін түстегі гүлдеп, барлық нәрсені өзіне дөңін құрып, андан кейіннен қорай алып дегенде мұндар ол мөңгө келеді. Сен дағы қылған ішіңде жария қылып реклама өреді. Тиындарағы сияқты жақсы іштеріңге ұмытып. Ал Алла Тағаланың алдында барлығы жазылу. Біз тескерісінше қылған дүниелерімізді ұмытамыз. Кішкене қылған жақсылығымызды өмір бойы міндет қылып айтамыз. Жада қалса балдарына да айтамыз. Ей, білесің бе? Сенің атаң ол Момапайға мен 50 бірес чөп берген. Болмаса малы қырылып болады болды жошаның. Мен сақтап қалған жошаның малын. Мына жошаның сізге чоңай бір адам болып жүресің. Деп ұрысыны как доша беріп қойып тұрғансып, ал Момапай көргеніне 50 жыл болды. Ағия ошан біз милет қылып айтамыз. Ва зайтун дарағын азыр мына біз Түркиядан, ал жақтан, бұл жақтан майын алып, санаттарға өзін пайдаланып, денсаулығымызға қуат алып отырмыз. Зайтун сияқты сен адамдарға пайдалы дауа болды. Тури Сина тоғысында Муса алейхиссалам Алла Тағаламенен ортынсыз жолығып, мына ошол салмақты көтерген сабырды тоқ. Сіздердағы бұл дүниенің қиыншылығындағы, мусибатындағы, жырғаншылығындағы Тури Сина тоғысындай сабырды көтерілді болды. Ва хадал баладил амин. Әлемі Мекке шағындай, Меккеге бара елек адамдардың барлығы Меккеге бір барсам деп арман бар. Меккеге бір барып келген адамдар Меккеде шында жүрегі раушан тауып, Меккеге дағы барсам деп. Ошол сияқты бір адам сені еңсеп, іздеп тұрсын. Сенің жаныңа келгенде, ал адамдың жүрегі раушан тапсын. Senin canından al adam ketkendi, bayağı adamla da bir suhbat kurup gelişim gereğiyle deyip, daim seni egzettirsin. Buna geçen günü, şu meçhitin paydoğalın nuru, kışların nuru, Urvatkan ustalarda karab buağılı turgan, eşyan buağızda, alıslar o soklardı, jakında o soklardı, bir barıp ziyaret kılsam ekenде барлығы еңсеп тұрғанбыз. Bir барып ұшырашып, батасын алсақ, қанша жүректеріміз жеңілдеп қалады. Қайра кеткеннен кейін bir eşyan buağı бар, bir ziyaret kılışым керегілерді дайым еңсеп тұрғанбыз. Şu жерде отырған инсандардың бүгінгі күнде 60% ошол жашоодо жашагансыздар. Ошон үчүн бүгінгі күндегі біздің жашоодың берекесі ошол дуаларда тұр. Біздің алымдарымыздың бір-біріне болған урмат сыйында, біздің қарапайым еліміздің алымдарға болған ихласында, алымдарға ешқашан ғибат сөз айтқан емес, алымдарға ешқашан тура емес сөз сөйлеп бір күнмен құрған емес, алымдардың қылып işleri ешқашан орысша айтқанда обсуждение қылышқан емес. Ұстаздарға балдарды тапшырып жатқанда ұстаз ұшы баланың сөйлемейін кейін сіздікі де тапшырып. Мына ұшы балдардан алындар бұрақта қарылар шыққан. Мына ұшы жерлерде оқып кеткен Усманов деген Қазақстанның
Bir çoğun hatibi var. Koyup ötüp etti var. Oşan aytmadı. Atam beni medreseye apardı dedi. Medrese bana jakmadı dedi. Ana medresede ben kaç kilo öldüm dedi. Atam ne geldin dedi de, atam ben yürüyorum dedim dedi. Atam arkama yürüyorum balam dedi. Ama şunday, apam geldi dedi. Balam ne geldin dedi. Men seni namuslu, erjigit, alım, karı olup dep, aksı tündü berip çoğaytıp, Allah'tan tilep, tünü menen ibadat kılıp, senin çoğu ümit menen çüdükkönelen balam. Senin bunda kirgin dağı, o kardeşinin bazının gibi alındı. Men katıp aldım. Ülüne turgan kızımı, dostlarımı, maşinanı, bardığın süreç kaynat olarak. Bir top koşayım orduman çırvay durdum dedi. Keyin akırın girip, hayradan çemadanlarını savuşturup, apam menen dağı, atam menen dağı koşuşmadım, çemadanını kütürgen boyunca medresine kettim. Bunday indileri uygun geçelim malları tabiatına. Hazır balanına bir oğuz söz ayıp koysa, mektepte çok kapamadınız. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي اَحْسَنِ تَقْوِيمٍ Allah'ın ayıpçıda adamlarını bardık mahluklardan çoğur kılacak. Akıllı, hikmetli, danışmanlı kılıp yarattı. Çıraylı, suyu kılıp yarattı. Allah Teala bizni oşondoy kılıp yarattı. Cana kalsa bizni periştelerden uluk kıldı, öyle tuğanlar. Adam balasın Allah Teala periştelerden uluk kıldı. Allah Teala'nın oşondoy uluk kılıp yarattan pendesi bugün çalgancılığa, uşağa, gıyvat'a, çalgan süylüğü, arak içüge, naşa çeğdüge, uğurluğa, zulümlüğa verilip, hayvandan dağı daracağızdı tömen oldu. Sen bağıp çatkan mal, hiç kaçan, bütkül denesine siyip, arka çatı olmaydı. Apam, ayalım, cuğup, hak kazanıp giyizgen giyimine siyip, arakta içip, görünen Araplarda ton koyup çatkan erkeklerini görürsün. Eğer de şunday kılıp, Allah Teala'nın uluk kılıp yaratkan derecesini tevelep, al ramkadan çıkkan olsam, ثُمَّ رُدَدْنَاهَ أَسْفَلَ سَافِلِينَ Allah Teala'dan men al insanlardı, asfale safiliğinde salanıyor. Namaz okuyay, oruza tutmay, zekat vermey, hacca barmay, hayrımlılık kılmay, koşmasından kavar almay, atenesinden kavar almay, bir duvarından hayrımlılık kılmay, asfale safiliğinden atın ufkanda, doza gözü kalkında titrep çıdayarlar. İllellezine amenu ve amilussalihat felehum acrun gayru memnun. Munayım şu azaptan Allah Teala'ya iman getirgen, salih amallarda casagan insanlar için Allah Teala'nın bergen sıylık, berek mükafatları tükenmiştir.
ma'budiddin. Allah Teala'nın şunday kudretli zat ekenligin, bardık nersege kadir ekenligin bilip durup Allah Teala'nın kıyamatın çalgan degenge sağa ne sebep boldu? Namaz okulun dostum, burada namazına çıktığını pensiya çıkkanda burada Allah Teala sana dünya vermeden sana fark oldu. Hacığa varıp gelgenin bana böyle olay. Akıllı olup moldalar mesele ayıp atsa davullar mende sıra olur. Benim taksın. Kavrazavın dozoktu beşliğini görüp geldi. Akıllı sırası şu an. İnşallah erken görürsün. Çoğancılar bir akıllı sıra verdi. Vakıtlarını getirip teretlerine alıp 5 vakit namaz okup hacıma varıp elinden daha vakıtlarını getir odasına. Erken ayakta varsan 5 burada kalsa ne kılarsın? Ayakta varganda bozak olup olsa sen ne kılarsın? Oşağa no jerge taksıların Kuday degen Allah Teala'dan korkan insanlar gel odalıdan yok asıl. İleride Suzak yeli Cuma var çıkkanda taksılar. No jerge el bakar başladı. Eşen Kur'an cenazasını bilesizler mi? Kaçkan sıradan bunlar Cuma şunda olacak. Özümüzün dilde söylüyorum, biz menen çoğu yaşavatkan, yok bizim dinimizde kavağın, daha uşan çoğunlar var. Bizden her birimizin moynumuzda oşalarga aytıp çektiriş farz kılınır. Hiç kimine vuruşmanızlar, karışmanızlar. Estağfirullah. Ud'u ilallah bil hikme ve ma'ruzatul hasene sadakallahu azim. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de sizler yaxşı sözler bilen aytıp çetkizgiler. O sizlerden milletine. Vuruşup, talaşıp, anı birliklerini takazat etemdir, hareket kılırsın kaçedir. Bizde millet aytıp iskertiş, kıdaya kalkayıp salış, Allah'ın milleti. Rumatı cemaat kişine işte cılmalarımızda, yakında bir tuğanlarımız getirip kaldı, onlar da batışı olsun. Kişine işte cılışı olmadı. Rumatı cemaat, bugün Cuma günü, Seyyidül Eyyam. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Yevmül Cum'atu haccül mesakin. Cuma gün bu miskinlerin acısıdır. Bana keçe çağında bir neçe bir tuğanları hacılık kılıp geldi. Kanday maşakkatlardı başına ötürü. Kanday maşakkatlardı başına ötürü. Biz şu derece Cuma'nın cemaatmen okuşuğuz menen Allah Teala bizge Cuma'nın fazilatın soğuğun verip hazır bizim geçtiğimizde iki insan ziyarete geldi. Bular bizge oşup basıp gelgen. Bulardı balları, yakınları tavuk menen kötörüp geldi. Bir gün
Biz dagы Allah nasip kılsa ошондой акыбалда келебиz. Азыр ушул insanlardan til бүтүп ортодо бир муамала боло турган болсо, biz күнүгө кайдыгерлик менен мамиле кылып аткарбай жаткан иштерди безилдеп ушулар айтып бермек да. Allah берген дүниеден садака беришпек. Allah farz kılgan namazlarda kaza kılbay, vakında okuştu. Hiç kim bilen uruşmasdan birim hurmatlap sıylap ötüştü. Hurmatlı bir tuğanlar, bu dünyada hurmatlap sıylaşı kanalar. Talaşasın, tartışasın, sottoşasın, kovalaşasın, muştaşasın, anı bilen hiç nekeye жетпейсиz. Ошондуктан Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям эгерде эки мусулман урушуп бири өлтүргөн болсо, өлгөнү дагы дозок деген. Сахабалар сураган: "Я Расулаллах, булго өлтүргөн үчүн мени дозок болсун. Abu Bakr ölüp kaldı bu. Ne için bu dozok olup degende? Bunun da niyetini öldürüşelim. Alacak peygamber. Oşonduktan hurmatlı Müslümanlar, biz birimizni tiribizde jakşı adam ele dep aytıştırdı. Hazır janaza okuyubuz. Men sorayım. Uşul insanlar kanday insanlar ele desem, Jaman bölümünde aytasın, yaxşı insanlar dedi. Buna Evropa'da 5 yıl, 6 yıl jogorku oku jayda baldardı, kızdardı okutup atar, bir jılmayıp koyuş. Çoğun gazetecilarda, tur firmalarda, çoğun otellerde işleyip, gelgen insana şimdi jılmayıp karap duruştu, 5 yıl okutup atar. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem jılmayıp koyu sadaka dep 15 kılım muğda bizde. Orada bu ıskak tuttu. Kıyamet bolup etkende şununla havak salıp büyük başlıca soykada жүрөбүz. Gülüp jaynap жүрөбүz tutasılar. Çöntөгүңдө акчаң болбосо дагы sen suzakta жүрөсүң ба? Tuzaklıklar açarlar var. Allah'ım barımızlardan niyetimizleri kabul olsun. Bugün okuturgan cumalarımızda Allah'ın öz erkeğinde kabul olsun. Uşul жерге эмне максат, эмне тилектер менен келген болсо, жүрөгүбүздө кандай ой максаттар болсо, Аллах Таала кадырда билүүчү, бардыгын Аллах Таала жакшы bir жакка насип кылган болсун. Ассаламу алейкум. Warahmatullahi wabarakatuh.